Club Junta, building better Africa. Amalawi mwadzuka bwanji lero pa 12 October 2024 ndabweranso ine ndi kulankhula kwa Mr. Bire Malata. Mr. Bire Malata akutsikimiza kunena kuti APM Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi azitsogoleri ena a UTM akuyenera kumangidwa. Iwowo ndi amene akumapereka ndalama kwa Mtanyiwa komanso wa Bakili Muluzi kuti anthu adzilankhula abodza. Ndi amene amawapasa mulalo kuti adzilankhula abodza. Motero akuti Professor Arthur Peter Mutharika akuyenera kumangidwa kuphatikizaponso azitsogoleri ena amene ali ku UTM mophatikiza Mai Patricia Kariati komanso Kabambe. Abale anga, ine zolankhula zambiri ndilibe, koma ndikupasani mpata kuti mumvere nokha zimene walankhula Bire Malata mtsiku la lero pa 12 October 2024. Chonde pangani subscribe komanso share and like. Amalawi anzanga, ndakhala ndikunena kwa nthawi yayitali kuti osamamukhulupirira wa Bakili Muluzi TV, osamukhulupirira Mtanyiwa ali Mpopo FM, osakhulupirira Aboni Kalindo, osakhulupirira Ashumba, osakhulupirira wina aliyense amene ali mu timu iyi imene imakhala ikubweresa mabodza. Akhala Mtanyiwa poyamba pa imfa ya Achilima asadapeze zona zake zenizeni, adanena kuti ndege imene adakwera Achilima pochoka kandi ku southern Korea inakafika ku Blantyre. Ndiye itachoka ku Blantyre imapita ku Lilongwe. Ndiye munthu kumaganiza kuti ndege ikuchoka uko ndekachoke ikatere ku Blantyre, yomweyo ikatere ku Lilongwe, yomweyo ikatengeswa Achilima izikapita ku Nzuzu. Analibe information, koma amathamanga ndikumangonena kuti nkhanga zaona, ndikumatinamiza ife nkumakhulupirira, ndikumayenda mmabodza amenewo. Now apapa Mtanyiwa ife titayankhula kuti a president sakudwala, a president ali bwinobwino, ena anayankhula zamwano zambiri, ndipo Mtanyiwa molomokhala chete kuti apeze information yeniyeni anabwera ndikumapitiriza bebodza. Ndikumanena kuti panopa a president ali ku Garden City, panopa atolankhani athu ali kumeneko, ma minister akusonkhana ku Kamuzu Palace. Zimene ndimafuna zikusimikizira kunena kuti zonse zimene amanena Mtanyiwa ndi zabodza. Zandimvesa chisoni kuti mmene ali Aboni Kalindo ndikumakanamizidwa ndithu, mpaka nawonso ndikumakatulusa audio aya malume anga amadwala, nde ndinapita ndinalandira foni koma anthu amasekerera, anthu amavina, ndimakaona ngati kuti zimene akunenazo ndekuti iwo amakhala ndi information yokwanira. Zaoneseratu kunena kuti zimene anthu awawa amanena ndi zabodza, palibe chimene amachitulusa chimene chimakhala choona. Ndikupempheni Amalawi anzanga, chonde mupanga ziganizo zolakwika pofuna kumvera zamabodza zimene akumapanga anyamata amenewo. Mulowa m'mavuto osayenera kulowamo chifukwa chongokhulupirira
zamabodza zimene anyamata amenewa akubweresa. Ndipo tikamanena kuti apolisi mukuchedwa kumanga anyamata amenewa, zikuoneka ngati kuti tikuwafunira zoyipa anzathuwa, koma tisakhale moyo wokhala m'mabodza, ndiye tizikhulupirira mabodza awo kumayenda m'mabodzamo. Ndiye kuti dziko la Malawi sitikulichitira ubwino. Sizoona kuti ngakhale anthu atafuna kuti mwina azakondwe pa imfa ya munthu, ndiye ikakhale ijiona kuti aboni kalindo Mtanyiwa akakhale pa forefront ndikumakanena kuti a president amwalira ndi cholinga chonena kuti iwowo zawo ziziwayendera. Chimene tapeza ndionera kuti aboni kalindo Mtanyiwa ali pa business imene akumapeza ndalama popusisa mtundu wa Malawi. Mose angadzukire ayayi kamufuna kundimanga ndimangeni, zichizomachita kuoneratu kuti izizi za madrama, izizi zinzongofuna kuti iwowo azingopindula akuti azionesa ngati kuti akuteteza ena ake pamene asakuteteza dziko la Malawi. Choyenera kuchita poyamba ngati iwo akunena kuti ndiwo a Malawi first, choyenera poyamba ndi kuteteza dziko la Malawi kuti lisakhale dziko la chisawawa, koma likhale dziko limene likhoza kumabweresa umodzi, likhoza kumakondana, kuti president ngakhale atakhala kuti akuchokera kumpoto, kaya akuchokera chigawo chapakati, kaya akuchokera chigawo cha ku Eastern Region kumvuma, kaya akuchokera chigawo cha kumwera, ameneyo ndi president wa dziko la Malawi. Ndipo zisankho zimachitika dziko lonse, ngakhale atakhala kuti kandi ku Blantyre adapeza 10 votes, ndi kuti mavoti amenewo adampangisa kuti president yo awine. A Dr. Michael Usi mudzina loti Manganya adanena kuti upresidenti ndi mpando umakhala ulipo kale, ndipo munthu amangochoka uko ndikupita kukaukhalira. Ndikukhulupirira kunena kuti izi zikhoza kutithandizira kuti timvetse bwino kunena kuti upresident ndi wokhalapo kale, whether pali achakwera, upresident ulipo kale, chifukwa mpando ulipo, amangochokapo ndi wina nakaukhalira wina. Ndimaganiza kuti anthu ife kuti tisakhale anthu odwala mutu, kuti tisachite kufika mpaka poonda, tinafunika kuti mwina tizivomereza kuti tayaluza zisankho, ndiye tizivomereza ndi kuyamba kukonza mavuto a chipani chathu pofuna kukonzekera zisankho zina zimene zikubwera kutsogolo. Koma chisankho chikatha lero, mawa kuyamba kampeni, izi zikutipwetekesa mutu, ndipo sitimakhala tikudziwa kunena kuti kodi mawa kubala chani. Situation imene anthu tikhoza kukhalapo lero simene tingathe kukhala mawa. Ndiye tikamanena kuti today is today, osapanga decision ya mawa chifukwa sudziwa kuti mawa libala chani. Koma anthu pano akumapangiratu decision ya 2025 osadziwa kuti pofika 2025 kubala chani. Kutheka 2025 amene angazakhale president sangazakhale amene tikumufuna, amene tisakumufuna ndi amene azakhale president. Ndiye iweyo amene ukumaona kuti koma uyu ndi amene angazawine, umazakhumudwa, adumayamba sikulo mwero kuyamba di kampeni poganiza kuti wakoyo ndi amene anali oyenera. Koma zisankho zimatha ndikupezeka owina kapena oluza until zisankhozo zili over. So president wa dziko lino la Malawi, whether one wants it or not, president wa dziko la Malawi lino ndi Dr. Lazarus Chakwera. Kwa inu amene mmakhala mukutumiza zithuzi zosiyana-siyana, aya kundi ku Garden City, aya kupita ku America, ati akakonze thupi, aya akachoka pamenepo, aya ku State House sikuli bwino, ku State House kwa ola. Ndi kodi lero mwamva bwanji mutaona president akuyenda bwino
akuonesa kuti ayi alibe vuto lina lililonse. Action speaks louder than word. Ndikukhulupirira kuti zimene achita a president mpaka kupanga ma push-ups zaperekeratu picture yonena kuti ngakhale wina aliyense sangafikepo zakhulupiriranso a Boni Kalindo, sangafikeso pomakhulupirira Mtanyiwa, sangafikeso pomakhulupirira ma mercenaries anthu amene wawa amene akufuna kuti ati ntchito yawo ikhale kuononga state president ndi boma limene lilipoli. Mwakhala mukumva inuyo zimene akhala akunena anthu ena amene ali a DPP ndi kumakabwera kumakapanga press conference ndi kumakakamba nkhani zokhuzana ndi corruption. So ifeyo enafe takhala tikudabwa kuti koma zona a DPP angaganize kuti atha kuima pachulu ndi kumakanena kuti tiyeni tiyatsutse awawa akupanga corruption, pamene okaoka akhala kunenana kuti mulonda wa president olandira 500,000 mpaka kumakakhala ndi magalimoto 40 zona kulidandaulira dziko la Malawi. Pamene takhala tikuona zinthu zikuchitika ena kumamangidwa ndithu kuti mpaka kumakatenga tipini ya president ndi kumakatengera simenti kunja ndi kumalowa dziko muno opanda kulipira msonkho, iwaja ndi makayipereka kwa amwenye ndi kumalipira msonkho kwa iwowo, kugwiritsa ntchito udindo molakwika. Lero ena ake angakhale ndithu to seek so law ndi kumakakhala kuti akachita criticize this government imene ikutseka maholes amene mudatsegulidwa amene matulukira ndalama. 2014 anthu a DPP anakonza plani yotenga anyamata awo amene anali mu system ndi kumakaba ndalama amene muja ndi kumazitulusa kumaboneti kubuti ndi kumanena kuti mwaona ndalama zingopezeka mmabuti cashgate ndipo ndalamazo zalandidwa ndi kumuyipisa mbiri Dr. Joyce Banda pamene anapanga ndi iwowo mpaka kummenya left right and center kupita kwa majaji kukapereka ndalama ndi kukalumbirisa ndi usiku. Lero pabwera anamuna Dr. Lazarus Chakwera amene akunena kuti it should be system ikhale ya boma, ikhale boma should be the system, not the party. It shouldn't be MCP is a system, but it should be government is a system. Now omweo amene anakonza kuti NRB ikhalepo, omweo ayamba kudana nayo NRB imene yakhala ilipo since 2015. Ndi kumadabwa kuti kodi NRB makhadi amene wawa ayipa lero ndi chifukwa chani. Ndikukhulupirira kuti mukhala ndi mayankho mulikhala ndi mafunso amene azisowa mayankho amene ngakhale enu ake a DPP sangathe kufotokozera kuti ndi chifukwa chani akudana ndi chaunzika lerolo, kuti pamene akumabanki akumati ukafika ku banki akuti tipaseni ID yauzika, ukafika kuti ufuna ukapangise passport tipaseni ID yauzika, koma when it comes to election ndi aliyesa zikangovota amene angavotere. Zimene zili zodabwisa ngakhale kuti logic yake ikuti chani kwenikweni, akuti chani kwenikweni. So chachikulu chimene mafuna ndinene lerolo ndimafuna ndikuze na Malawi kuti osamamvera Mtanyiwa. Mukadakhala ena ngati mene ndilili ine ndi apabanja panga kunali kuja kuonena kuti ngakhale mutakhala kuti mukudziwa kuti Mtanyiwa amakhala apa, mukadakhala ena kunali kumupereka kaya ndi kwa polisi cholinga agwidwe, system iyi itheretu, mwano umene utheretu, chipongwe chimene chichi chitheretu, kusakonda dziko lino kutheretu, chifukwa anthu ogwirisa ntchito maaudio akhalapo. Ndipo system imeneyi itabwera anthu ayankhula, koma sanayankhule mwano, kumangobweresa nkhani za fake, kutsutsana ndi boma sikolesedwa, kapena kulichita ma checks and balances kuboma sizolesedwa, ndizoyenera ndithu. That's the one role of the activists. Koma kutulusa nkhani za fake, ngakhale za munthu, nkhani zimene zili zabodza, zimene zilibe
originality or genuinity yake wina wake ndikumakaona ngati kuti akuti nde ma rights opanda udini. Club Junta, building better